Maitei angirũkuéra, ko video rojapo rohechauka hag̃ua peẽme mba'éichapa ojejapo mbeju relleno. Mba'e jaipurúta, Un kilo aramirõ, medio kilo avati hu'itĩ, medio kilo kesu paraguái, ñandy, juky, kamby ha y hetakue ñaikotevẽva. Ha upéi ñemyenyhẽ ikatu eporavo, techapyrã, jamón ha kesu mozzarella. Ñamoĩ aramirõ mba'yrúpe ha ñambojehe'a avati hu'itĩ ndive. Upéi ñamoĩ juky ýpe ha japoi aramirõ ha avati ári. Ñambojehe'a. Aceite ha kamby ndive. Ñambojehe'apa porã. Ko'ág̃a ñamoĩva'erã kesu paraguái. Ñambojehe'a porã. Relleno-pe g̃uarã jaikyty kesu mozzarella ha jamón. Ko'ág̃a ñambojy hag̃ua ñamoĩva'erã aceite michĩmi páilape. Ñamoĩ ore mbeju ha hi'ári ñamoĩ jey kesu, mozzarella ha jamón. Ñamoĩ jey hi'ári mbeju aty ha ñambojy. Rojere va'erã. Upépe oĩmbáma.